Isor pra apni ke. Kile apni ke etu kotha tu koi ase? Isor pra apni ke uthabole mon ase. Isor pra apni ke changai kuribole mon ase. Isor pra apni ke bhal kuribole mon ase. Isor pra apni laga ghor te blessing alag alag dibole mon ase. Hoile bi apni kuntu jaga te ase, aji tu ghurai kena ahibo dibole mon ase. Isor tu tai logote hodai ekta morom hoi kena thakibole dibole mon thaka ase. Tana khecha kuri kena jabole dibole mon nai, kintu tai laga morom thule hodai ami khan tai ke morom kuri thakibi, eneka koi ase. Aru yate puri kena ja bilak khan bi dikhi pabo. 5 te, apni khan kote pra girise bhabibi, apni khan laga pap khan ke charibi, aru poila ki kuri asile etu he kuribi. Apni khan pap khan ke chare nai kole, ami apni khan laga bati rakhia jaga para bati khan ke hatai dibo. Eneka koi ase. Kiba na kiba ekta tu girise hola ami khan. Kiba na kiba ekta tu moi khan komjori hoise hola moi khan. Isor logote moi khan jogajog thaka tu kiba ekta tu etu ghotona lagise hola. Etu pra koi ase ami khan ke, kuntu jaga pra tumi girise na, apni etu pra uthibi, apni etu pra ghuri ahibi. Moi tumi ke lobole mon ase. Moi tumi ke uthabole mon ase. Moi tumi ke jibon dibole mon ase. Moi tumi ke sabole mon ase. Moi tumi ke sohai kuribole mon ase. Moi tumi ke loi kena jabole mon ase ho. Jodi moi goi thakile bi, tumi nahise kole, tumi wapas moi laga kotha serious kuri kena aha nai kole, moi tumi ke jolai thaka etu light, moi khan etu light na, etu butai dia nisna, moi tumi ke butai dibole ase koi kena. Aji etu kotha amar mondoli khan ke janibole di ase. Isor apni ke cholabole mon ase. Etu pra aji ami khan karbi Isor usor te ami khan ahibole lage de. Isor pra apni karbi use kuribole mon ase. Cholabole mon ase. Chara nai de tai apni ke moi ke. Tai arbi Isor pra asis dibole mon ase. Apni dwara amar Gorkha Baptist Mondoli tu uthai dibole mon ase. Isor ta ahi kena apni nisna moi nisna hoi kena ama khan logote thakibole nohoi. Kintu Isor apni ke use kuribo. Isor apni laga theng, apni laga hat, apni laga ghor, apni laga parivar ke use kuribole mon ase. Isor pra uthai dibole mon ase. Etu pra aji amar Nikithe Baptist Mondoli te kiman ase, moi khan arbi wapas ahibo. Isor pra mati thaka time te ami khan ahile bhal ase. Aru ami khan Isor laga morom ta aru loi lobole lage. Loi lobole lage koi kena etia ami khan bujibole pai ase. Amos kitab te 8 oita 11 aru 12 te eneka likhi kena ase. Ek somoy te akal ahibo. Etu prithibi te akal ahibole ase. Hoile bi akal tule khawa lowa laga akal nohoi. Hoile bi etu tule pobitra atma, Isor laga kotha hunibole mon, Isor laga awaz hunibole mon laga akal ahibole ase. Eneka hoise. Hoile aji tule etu akal nohoi to. Ek din to ama khan Isor laga kotha hunibole mon thakile bi